Buan di apala partingkian on. Nuaeng parjolo dohononku ma tu abang niba dison dohot kakak. Nga tung mansai las rohanta di partingkian on. Taruli hita di angka pasupasu ni Tuhan. I ma di na mangulahon na mamboan borunta dohot helanta sian bagas joro ni Tuhan i. Jadi asa dohonon ma songon nidok ni natuatua, andor halumpang ma ninna togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Pengpeng saur matua ma angkangku dohot abangku, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Nuaeng pe tutu di hamu borungku dohot helangku, molo didokkon hepeng do mangalap hepeng ninna, holong do mangalap holong. Alai molo di partingkian on, holong do na mangalap holong. I do na porlu. Alana molo naeng dapotan pasupasu iba, ingkon somba do iba marhulahula. Molo naeng mamora do iba dohot gabe, ingkon elek do iba marboru. Molo naeng sangap do iba, ingkon manat ma mardongan tubu jala saur mardongan sahuta. Bereng hamu sude angka na ro di partingkian on, sampe ditinggalhon do ulaonna holan alani na mangalumba ulaonta di partingkian on. Berarti na porlu kan holong do kan? I do na porlu siingotonmuna. Asa dohonon ma tutu songon dokkon ni natuatua, arirang ma di ginjang, pabarbaran ma di toru. Badanmu ma na sadu sirang, tondimu ma marsigomgoman. Sahat-sahat ni solu ma ninna, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Hupasahat hami pe annon ulos holong nami tu hamu, sai sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Hatangkon ditambai ketuamu ma, botima. Mauliate, au nama terakhir. Mauliate ma di Tuhanta, tarlumobi ma di hita saluhutna. Di hamu abang nami dohot kakak nami, ison ro do hami sian saluhut punguanta perwakilan 10 sektor ma di hita na adong di Pulo Kota Batam on. Mambuat tangiang anggiat tu joloan ni ari on sai tambai ma angka pasupasu, tarlumobi hahipason naung ganjang ni umur. Songon ni situatua ma dohonon, andor hadungka ma tete ni lombu, andor hatiti ma tete ni horbo. Pengpeng saur matua ma abangku dohot kakangku, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Nang songon i di hamu hela nami dohot boru nami. Tamba ma molo songon au, ingkon masuk do hamu tu punguan, berarti tamba ma pomparan ni Toga Aritonang se-Kota Batam na adong di partingkian on. Pos do rohangku di haroro nami di bagasan tingki on, mamboan ulos na las, ulos siganjang rambu, asa anggiat ma tutu sai martamba las ni roha, jala songon ribur ni rambu ni ulos on ma haduan marpinompar helangku dohot borungku. Songon na didok ni situatua ma dohonon. Pinantikhon hujur ma inna tu topi ni tapian, manang tu dia pe helangku dohot borungku mangalangka, tongtong ma dapotan parsaulian. Bintang na rumiris, ombun na sumorop, anak pe hamu riris nang boru pe tong torop. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean, sahat ma tu Tigaras. Nunga sahat be helangku dohot borungku manjalo bagas na baru, sai sahat ma tu panggabean, jala tongtong ma horas-horas. Ima tutu. Amang pande nami. Naeng ro ma hami mandapothon hela dohot boru nami. Dalan nami laho pasahathon tangiang nami tu Amanta Debata. Asa tongtong hela dohot boru nami tongtong diramoti Debata jala ditambai pasupasu. Di siala ni i pande nami, baen hamu ma jo gondang na hombar tusi. Berdesong, maumere inna, maumere. Oh, Berdesong, maumere. Hei! Gosa, goyang saotik. Tidak. Iya. Maumere dagale kota ende, popping misong basong, gelelu alere bilba. Maumere dagale kota ende, popping misong basong, gelelu alere bilba. La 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 lu si la so, mi pa mi pa so le le ti pa pa, re mi re mi, do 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 mi do mi do ge mu pa mi re. Le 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 la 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 lu si la so, mi pa mi pa so le le ti pa pa, re mi do re mi, do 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 mi do mi do ge mu pa mi re. Maumere dagale kota ende. Pinasahat ma tu hamu.